Ia irorogö dödömi awö gera'erami. Fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. No so ndra'aga tanö fönamö Ama Ni'amoni'ö, omasiga marongo daroma limö andrö sangorifi ya'aga. Matötöna wa öfaha'ö ndra'aga, öbokai dödöma fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Öbe'e khöma wa'ahono dödö, ba fo'urakha wa'aurima So'aya. Fahowu'ö genonimö ni'ofakakeu Lowalangi. Fa'ema nösi dödöu ba mbawa. Da mato'oga ba danga, ohede khöma ba döi Yesu. Yaduhu. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, 2 mbaŵa si 10 2022 zi so ita ma'ökhö andre, taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo khöda, ni'endrongagö ba zi sagörö BNKP, ba göi ba zi sambua PGI. Tehalö moroi ba zura Gamabu'ula Li si föföna, Ngenu-ngenu Yeremia faza 3, ayati 19 irugi 26. Ngenu-ngenu Yeremia faza 3 ayati 19 irugi 26. Tatabaso secara nifagema-gema, no so ba infokus ösa lö. Obörögö ba ayati si 19. Törö tödöu wa'anumanagu ba foloi ya'odo andrö, ba idanö mbulu mbala andrö, awö langu andrö. Da'ö utanö ba dödögu, ba andrö udöna-döna. Ba ifuli bohou, abölö wa lö faröi ndra'ugö. Sebua tödö Yehowa ba zanötöna khönia, ba niha sangalui ya'ia. Irugi da'ö daroma Lowalangi si no tabaso. Sohahau tödö ya'ia zombaso, so'erönusi ba samalua ya'ia. Amen. Owai ndra ama ina fefu, shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Puji Tuhan, ba zi hulö bongi andre, ibe'e khöda wa'omuso dödö, tola falukha ita. Ba zi no ara ta'angandröi, he ba jemaat BNKP Hili Nawalö andre ba Resor Fulu, ba tentu göi Ibu Pendeta dan seluruh keluarga dan rombongan, töra-töra moroi ba jemaat Sirete, Resor Tölu. Owua-wua dödö no itolo ita So'aya tola tarugi naha andre. Amin. Amin. Ira ama ina, ba wa'auri andre falukha ita nifotöi musim. Na khöda ba Indonesia, ta'ila ha dua musim. Fa'alökhö ba fa'amoteu. Barö migu andre mege ba moteu-moteu manö, sampai banjir, terganggu ita ma'ifu ba wofanö, tapi sa'atö lö aefa howu-howu Lowalangi. Me fefu musim, tentu di sana ada berkat Tuhan. Amin. Na ba luar negeri, tenga ha dua, bahkan öfa. So khöra musim salju, so göi khöra musim semi. Ya, baero wa'alökhö ba fa'amoteu. Ira ama ina, na tafaigi ba na tarasoi keadaan yang berganti-ganti andre, itaria tadoro wamatida. Itaria alö göi wanötönada. Itaria göi afatö dödöda. Bahkan so niha fabali ia khö Lowalangi. Börö kondisi, ha ube gambaran ma'eno teu famalökhö. Tetapi ba wa'aurida andre, so göi wa'ami, ba so göi wa'afeto, so wa'aisö, so göi wa'afoe. Afoe laŵa göi gakhöda, wa? Sepat. Ya. Artinya dalam menjalani kehidupan itu tidak hanya satu macam, tidak hanya satu bagian yang didapatkan oleh seseorang. Kalau dia bahagia, bahagia saja. Oh, tidak. Kalau juga dia berduka, ha fe'e manö, lö. Ibe'e khönia wa'aigi Lowalangi. Ira ama ina, tentu töra-töra zamati. Töra-töra zolo'ö Yesu, sanomasi'ö Lowalangi. Pasti ba wohada-hadapi persoalan, kondisi yang tidak menetap itu, yang berubah-ubah itu, dihadapi dengan hati besar, dihadapi dengan hati yang penuh sukacita, walaupun dengan tantangan-tantangan yang ada. Börö samati. Si lö aetu fanötöna khö Lowalangi. Saboto ba dödö fa'omasi Lowalangi. Da'a nirongoda ba daroma li andre ma'ökhö ira ama ina, ba tema si no lafa'anö khöda, Minggu tanggal 2 Oktober, imane ba da'a, "Lö saetu wa'ebua dödö Yehowa." Lö saetu wa'ebua dödö Yehowa, ba bahasa Indonesia, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Ira ama ina, ba wa'aurida andre, so zi tebai tebulö. Sara fa'atua. Böi ua ya'ugö sawuyu-wuyu iada'a, awuyu-wuyu manö. So ba ginötönia dania ökhamö mbaŵa ba atua. Na iada'a monto mbotoda, na iada'a osiga-siga, pase'ö. Ya. Apalagi sa'ae na so wamakhö, so darah tinggi, so wökhö gulo. Nah, so sa'ae berbagai macam perubahan. Töra na ikhamö ia stroke, ambö sa'ae ikhamö gamuilania. Itu yang tidak pernah harus terjadi, pasti terjadi. Pasti dua, ya'ia da'ö fa'amate. Niha andre sotöi sauri. Iŵa'ö ba zura Yobi, niha ni'adonogö ndra alawe ba lö ana maoso. Niha ni'adonogö ndra alawe. Tatu tenga ni'adonogö ndra matua. Karena laki-laki tidak punya rahim. Ha ira alawe. Ba niha ni'adonogö ndra alawe. Razo. Si so jabatan, si so faka. Niha sofökhö, niha si sehat, niha side-ide, niha sebua. Jemaat Tilinawalö, jemaat Sirete. Fefu ita ni'adonogö Lowalangi. Adewa, lö anau-nau noso. Itaria no ine. Lö nanaya mate, ba no ata'u ia sa'ae ba mate. Börö bayang-bayang wa'amate, tobai fabali ba niha. Lumö-lumö wa'amate. So me hangga boni ndraono ba Facebook, lö ara si'ai ba lawa mbongi, i'ila lumö-lumönia. Wa'ö-wa'ö ia, i'ila lumö-lumönia. Jadi, ada tiga gambar bayangannya itu. Ba lö aoha megegenia. Ba igi-igi saja maigi-maigi, ba megege sibai börö, ero mofanö ia ba maliwa göi bayangannya da'ö. Jadi, balinga niha sebua ba ngainia. Börö karena agalawa bayanganda moroi ba mbotoda. Ira ama ina, kebanyakan niha da'ö atau ia lumö-lumönia. Jadi, kadang-kadang dania alua zi börö wa'ata'unia lumö-lumönia iŵa'ö, latabungu, ena'ö böi teboka mbawania. Rupania töra andrö matö zi falukha ya'ia. Tenga ha lumö-lumönia zata'u ia. Nah, itu tanda-tanda kalau ditanya, bagaimana ciri-ciri orang yang takut bayangannya? Itulah seperti Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Na i'ila mena'ö niha da'ö, na aboto ba dödö zamati wehede da'a, taroma li Lowalangi da'a no tabaso mege. Lö saetu wa'ebua dödö Yehowa, ba lö moguna ata'u ia lumö-lumönia. Lö moguna ata'u ia hadia niŵa'ö niha khönia. Lö moguna ata'u ia hadia nituduhkan khönia. Lö ata'u ia. Börö, no irasoi fa'aurinia wa tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Ira ama ina ni'omasi'ö, na tafaigi latar belakang nats da ba zi ma'ökhö andre. Ilau mangenu-ngenu Yeremia. Ilau megege. Tenga si mane ba maena no mege no. Mangenu-ngenu na lö fao, mege'ege na lö faedo. Fege'ege Yeremia, ya'ia wamaigi soi ndraono Gisaraeli. No langoloyo ira ba danö Babeli. No tobali ira sawuyu. No tobali ira tawanan. Da'ö wegegenia. Na tabaso ayati 1 moroi ba faza 3 andre, oya si'ai yamaedolagö hewisa wamakao si no lataögö iraono Gisaraeli. Hadia niŵa'önia ba da'a, bözi-bözi andrö khönia ba wönunia. Nifatörönia ba zogömigömi ira. Lö sa'e la'ila zi ma'ökhö. Sariri ösi ira ba ulira. Tölania ba hori irasa. Bagian-bagian peristiwa yang dia ceritakan sangat mengerikan. Ucatat ba da'a nasa, ba ayati 13, iŵa'ö, "No ifatörö ba mbuagu nono wana khönia." Ba bahasa daerah iŵa'ö bua, berarti ba ginjal. Tapi ba bahasa Indonesia dan bahasa aslinya, iŵa'ö ba da'ö bakha ba dödögu. No ifatörö bakha ba dödögu. Me laturiaigö, me latembak Joshua, satu di dada dan satu di kepala, berarti ba pusat hidupnia, no tembus khönia ba da'ö nono wana. Makanya sa'ae lö sa'ae lala dödö, langsung tergeletak ia tou. Ya, mate. Da'a zi no irasoi Yeremia, ba wamaiginia fa'auri ndraono Gisaraeli. Mai fatörö nono wana, ba hunö dödöra Lowalangi. Tenga si ma'ifu wamakao nitaögöra. Ba ayati si 16 hadia iŵa'ö, "Ubohagö nene ibe'e." Ba bahasa aslinya iŵa'ö gareke. Iŵa'ö ahori tekiko nifönia, börö wonganga gareke. Andre ibe'enia gareke. Mae na ta'a manö ma'ifu wakhe sabe'e. Ta'a manö ma'ifu nagole sabe'e. Apalagi ba ginötö andra boha lö na agara no tekiko. Jangankan orang tua, anak-anak juga sekarang. Apalagi na yo kerikil. Artinya, sesuatu peristiwa yang mereka sedang hadapi, femanga manö tebai. Lö la'a zi sökhi, lö la'a zi mane ösi to'ölö, sami dödöra mege me so ira ba Yeruzalema. Da'ö wegege Yeremia. Ba ayati 17 imane, "No ötayaigö wa'ohahau dödögu, olifu ndra'o zi sökhi." Kondisi-kondisi si mane da'a, no taya wa'ohahau dödö. Si dua, olifu ia zi sökhi. Hewisa peristiwa da'ö na falukha ba niha? Olifu ia zi sökhi berarti lö na i'ila mondri. Lö i'ila manga, lö i'ila mörö, lö i'ila molukha. Aduh, memikirkan nats da'ana, walaupun itu dalam bentuk perumpamaan-perumpamaan, ni'alami ndraono Gisaraeli. Ira ama ina, na tatöfaigö khöda, mane tödögu, telö nasa irai tatörö da'a. Hal yang sangat fatal. Ta'agareke. Ara wa lö hadöi öno föna, balazi, tanaman porang yang ada sekarang, itu dulu dimakan. Heŵa'ae mana, awena la'ila niha bahwa itu adalah makanan yang sangat bernilai gizi yang tinggi dan mahal. Heŵa'ae no turun zui hargania. Lau makhöno gane batelo, balazi na lö sagu, balazi na lö hadöi böra, la'a gafifi. Gafifi andre, so ia seperti duri panjang sekali, tapi bayania bakha ege bua. La'a da'ö, ladökhi matö lafera, tobali hamo nosinia. Hulö mane porang da'a, tanaman porang. Tapi lö irai tarongo lawa'ö la'a gara, la'a gareke, börö wa'alö'ö. Ira ama ina, da'ö niŵa'ögu mege, tidak persis seperti apa yang dialami. Ini gambaran-gambaran kesulitan, gambaran-gambaran fa'oriri dödö nitaögö ndraono Gisaraeli. Na ua mege telö nasa tarasoi da'ö. Cuman, so zanuma'ö. Iŵa'ö, "Maifahö dödögu ma'ökhö." Ukhönia hadia dödö ma'ökhö, "Maifahö dödögu ma'ökhö." Ia töra moroi ba mbalatu. Hadia da'ö? Fehedenia faoma amuata niha da'ö, khö zanuma'ö, "Moifahö dödögu." Rupanya ha fehede, ha amuata, tapi töra moroi ba nifahö. Lö u'ila na no pernah tarasoi ya'ita sowulo ba gereja andre, tödö si manö da'ö. Börö so zinunö ya, "Mae ni'ökha-ökha bakha dödöu." Mae ni'ökha-ökha bakha dödögu. Börö, rupanya maifasa tenda biru. Tapi tenda biru da'ö tenga ya'ia zi so bakha. Nawönia zi fagandri khö kawania andre mege. Andre ba yö, mae ni'ökha-ökha bakha dödögu. Ira ama ina, saya percaya pergumulan-pergumulan hidup da'ö niŵa'ögu mege no. Kondisi-kondisi kehidupan yang tidak menetap dan yang berubah-ubah sering kita hadapi. Wa'ö khö Ibu Pendeta mege, luar biasa saya bersyukur kepada Tuhan, Ibu siap melayani di Ilinawalu. Amin. Ba iŵa'ö, kalau Bapak Pendeta bisa, mengapa saya tidak bisa? Amin. Itu luar biasa. Ya, rupanya no möi ia isurvei sa'ae me hari Sinaya. Sangkin, bagaimana sih Ilinawalu itu? Ya. Dan ternyata ini kota besar, Bu Pendeta. Di sini lahir Ephorus kita yang sekarang. Itu luar biasa. Ya, ini kampungnya. Fa'uŵa'ö kota besar, karena Hili Nawalö adalah banua sebua. Ba kenapa dia saya katakan besar? Karena orang-orangnya juga berhati besar. Amin. Na lö berhati besar, lö na dadunö-dunö ba mae na no mae khö namada pandita. Karena berhati besar. Berbagai tantangan persoalan, lö na aefa ba wa'aurida. Na laogi makhö no, ya'ami gane ba Medan, oe, ya'ami gane ba Jakarta, börö ami-ami dödömi, lö na. Mafagölö göi mana me so ba talu dala, mafagölö göi me maso ba Nias Selatan. Ana, persoalan pelayanan, persoalan kehidupan, persoalan tantangan-tantangan yang ada itu dihadapi. Tapi ma'ökhö andre so zui wondrara dödöda. Ma'ökhö andre ibe'e si khöda li si sökhi Lowalangi, li fondrara dödö. Ira ama ina, iŵa'ö ba da'a mege, lö na solifu Lowalangi wa'oriri dödö andrö. Ayat 19, 20 andre baga sibai. Törö tödöu wa'anumanagu, ba folohi ya'odo andrö. Ba idanö mbulu mbala andrö, awö langu andrö. Terjemahan baru khöra da'a. Labe'e idanö mbulu mbala. Tapi sebenarnya bahasa aslinya lebih afeto nasa moroi ba mbulu mbala. Börö mbulu mbala ya'ia tabadu-badu. Ya, tabadu nidanö mbulu mbala, ba ta'a mbulu mbala ami sibai na'i. Cuma so fökhö gulo, böi asese ia da'ö. Tapi so darah tinggi, tola ia da'ö. Ya. Nah, iŵa'ö ba da'a na, törö tödöu wa'anumanagu ba folohi ya'odo andrö, ba idanö mbulu mbala andrö, awö langu andrö. Ya, ira ama ina, na iŵa'ö törö tödöu berarti lö na irai olifu Lowalangi wa'oriri dödöda andrö. Ina ama, haniha zoriri dödö ba ginötö andre? Haniha zi amaedola ilau mobadu mbulu mbala, idanö mbulu mbala? Hana ta zi amaedola hulö zi no ibadu langu? Ba törö tödöu, ngenu-ngenu Yeremia faza 3 ayati 19 irugi 20 andre. Lö na sahori, lö na solifu Lowalangi. Ini yang luar biasa. Apa kita pernah dilupakan, tidak diingat, tidak dianggap, tidak dihormati, tidak disayangi? Taria ira alawe, ambö isayangi ia ira matuania. Ira matua göi mungkin ambö isayangi ia sa'ae ira alawenia. Tapi törö tödöu, tenga si manö Lowalangi. Lowalangi lö iŵa'ö no atua ndra'ugö sa'ae. Lowalangi iŵa'ö ya'ia lö awuyu-wuyu'ö nasa. Lowalangi lö ifaigi mbawa, lö ifaigi rufa. Lö ifaigi wa'atua wa'awuyu-wuyu. Hadia i? So ita barö wa'ahakhö dödönia ba wa'omasinia. Andrö wa i'ombakha'ö ba ayati si 22 andrö, lö sa'atö saetu wa'ebua dödö Yehowa. Ibu bapa, saudara yang terkasih, lö na aetu wanötöna. Börö me no so wa'ahakhö dödö Lowalangi. Na manö andrö gini döna-dönada fa'auri ma'ökhö andre, hadia da'ö, hai no mangado wa'i, ba no badu mudanö, no fake nukha. Ya, ba no fahuwu ndra'o ba so lala halöŵögu. Ira ama ina, lö göi eluaha wa'auri si manö da'ö. Tapi ifo'ösi göi fa'aurida bahwa lö na solifu Lowalangi wa'oriri dödöda, ba lö moguna aetu wanötönada. Börö me ero si hulö wongi. Börö na tasofu mena'ö, hawa si tebai saetu fanötöna ndra'o? Hana hadia khögu Lowalangi? Hana hewisa khögu Lowalangi? Ira ama ina, itunö-tunö ba da'a mege baga sibai. Tambali wamatumö-tunönia fa'erege dödöra, ba aefa da'ö ba ibe'e wondrara dödö si sökhi sibai, ba wanoma'ö. Hana wa lö moguna aetu wanötönada khö Lowalangi, börö me lö saetu wa'ebua dödö Lowalangi. Lö saetu wa'ebua dödö Lowalangi. Na fa'ebua dödö niha, na fa'ebua dödö dalifusö, na fa'ebua dödö zatua ba ndraono, so batas. So ginötönia. Na ifabali fa'amate, na ifabali börö wökhö, ifabali börö halöŵö. Ira ama ina, lö ta'ila itunö-tunö mene Bapak Sekretaris hewisa zatuania darua, me no ahori mofanö ira ba lala wohalöŵöra. Me no ahori mofanö ira ba wogagambatöra. Ira ama ina, na satua mege, ya'aya khöu wondrorogö iraononia. Ibe'e sekola. Na no sa'ae mohalöŵö ndraono, no ahori mongambatö. Atö dania satua darua. Ahori mofanö. Darua niwa danö mege no terbatas perhatian, terbatas kasih, terbatas wondrorogö. Tapi da'a niŵa'önia ba da'a. Lö saetu wa'ahakhö dödö Lowalangi. Na ta'aenunusi kalima da'a itaria labe'e sinanö ba dödö. Lö'ö sa'atö saetu na wa'ebua dödö Yehowa, ba lö sahori na wa'ahakhö dödönia ero mahemolu. Andrö na so zanuma'ö, lö na hadöi nitemagu mujizat, lö hadöi nirasoigu mujizat. Tapi lö i'ila wa si hulö wongi, tola nasa mohanö ia. Lö i'ila si hulö wongi, wa tumbu luo. I'ombakha'ö khönia Lowalangi, wa so ngaluo si bohou, nitehegönia ba wanörö lala wa'aurinia, ba wanohugö töröŵa, nitehegö Lowalangi khönia. Jadi, orang-orang yang terlalu menanti-nanti mujizat, orang-orang yang terlalu menanti-nanti sesuatu yang spektakuler, ya, hanya orang-orang yang tidak pernah mengenal kasih Allah. Tafombakha'ö khöda, nosoda ero si hulö wongi tarasoi, mohanö nasa ba mboto tanö andre, itu lebih dari mujizat. Ö'ila haga wa'omoluo, itu juga lebih dari mujizat. Itehegö Lowalangi wanohugö töröŵada. Andrö wa iŵa'ö, lö sahori na, ba lö na saetu na, wa'ahakhö dödö Yehowa. Ma, da'ö manö niŵa'ö niha, lö nasa tema wa'omasi ba lö tema wa'ebua dödö Yehowa. Ambö na, ambö na, ambö na. Niha si manö da'ö ira ama ina lö i'ila i'andrö saohagölö. Ba da'ö manö so ia ba wangarö-ngarö. Ba da'ö manö so ia ba watahi-tahisa. Niha si fatahi-tahi tebai i'andrö saohagölö. Niha sambö-ambö dödö, tebai tola ifuli sumange Lowalangi wa'aurinia. Andrö dania so istilah, rumput di depan rumah tetangga lebih subur dari rumput yang ada di depan rumahnya. Rupania me manaoka ia matö, tenga ndru'u palasiki. Yo mege na mandru'u, rupanya rumput palsu. Khöda ia ba Dola, hana na ide-ide na falsi. Ba hadia guna na ebua na atai. Rorogö zi no so ira ama ina, rorogö keluargamu, rorogö ndraonou, rorogö halöŵöu. Maka di sanalah akan mengalir kasih Tuhan. Tarongo si hulö wongi berita yang sangat menjadi duka nasional wa'ö. Si famai bola, faoma sanoto. Ya, fagölö-gölö sambua provinsi ira. Ba Jawa Timur. Surabaya faoma Malang. Mate 127 niha. Laŵa'ö awena alua terjadi ba dunia dan Indonesia da'ö. Si hulö wongi mege zamösana niha, lö keluargania ba rumah sakit. Ha börö ba wanoto bola. Ba so nasa ni'ohe ba rumah sakit yang lagi diobati 60 orang. Ndra ama ina, da'ö niŵa'ögu mege, lö manö i'ila wofanö wa'aurinia niha. Yakin ndra'odo moroi ba nomo ya'ia, ya mae-mae gibola. Tenga da'ö ni'aneragönia mahemolu, dambe ndra'o ba hasi, ba ndra dumoro ndra'o wombo. Tenga da'ö. Dan itulah kehidupan yang tidak pernah diduga. Tapi samati, ha da'ö wanötönania, ira ama ina, lö na solifu Lowalangi wa'anumanada. Lö na solifu Lowalangi hewisa wa'oriri dödöda. Tetapi da'ö ni'andrönia, böi aetusi wanötönau khögu. Si tölu ya'ia da'ö nö, tana khögu Yehowa. Ini sesuatu kepemilikan. Tana khögu ndra'ugö. Tuhan adalah bagianku, bagian jiwaku. Hadia geluahania da'ö? Lowalangi no tobali fa'aurinia. Lowalangi no tobali miliknia. Ba na tobali milik Lowalangi wa'aurida, da'ö so ita ba roro göfönia ira ama ina. Hara guriföda, no ide-ide, no mo'eha-eha. Fahuwu-huwu, fa'alui lala. Ena'ö tola manö ia, ebua ia, awö urifö. Töra-töra Lowalangi khöda. Tana khögu Yehowa. Bagianku adalah Allah. Jadikanlah Allah itu menjadi bagian. Böi ha andre taŵa'ö, "Eh, moto da'ö bagiagu. Eh, nomo da'a bagiagu. Eh, tanö da'ö bagiagu." Ira ama ina, moto, tanö, omo, ana'a. Asabalö na tenga taröi ia ba iröi ita. Tapi halö bagiau Lowalangi. Okhögö wa'auri ba khö Lowalangi. Börö me da'ö wa'aurida. Khönia moroi ita, khönia damöi. Bali'ö, sehingga da'ö tola terara dödöda. Da'ö tola terhibur ita. Da'ö tola mofa'abölö ita ba menghadapi musim yang berubah-ubah tadi. Terakhir, ira ama ina, da'a niŵa'önia, ta'alui Yehowa. Ini fehede si sökhi sibai. Sebua tödö Yehowa ba zanötöna khönia, ba niha sangalui ya'ia. So mböröta niha si kayo ira ama ina. So, na lau sa'ae niha si kayo tatu omonia. Tenga mane omoda. Kendaraannia. So halöŵö ba nasi, so khönia göi fasiombo. So halöŵö khönia göi ato sibai. Haratonia göi, usahania göi oya sibai. Tentu sa'ae fo'omonia da'ö bangga sibai. Börö, tobai ta'unö za'ania. Ya'aga ira alawe ya da'a, heŵa'ae tenga, no si mane da'a za'ama andre, ba so za'a palsu nasa, mabe ba da'a. Jadi na mafaigi dania mao, bangga sibai za'ania andre, padahal tenga sa'ania sindruhu. Tatu bangga sibai sa'ae, ta'ila hauga kali operasi ia. Tapi me ahatö ya mate namada. Bawa khönia hana, gelisah ia. Hana ndra'ugö ama. Iŵa'ö, lö u'ila. Lö ahono-hono dödögu andre. Bawa khönia hana zi lö ahono dödöu nasa. Ba ahori so. La'ombakha'ö hewisa wa'akayonia, la'ombasa'ö hewisa usahania, la'ombakha'ö hewisa gokhötania. Hadia itema? Iŵa'ö, so sambua tö zi lö usökha. Lau hewisa le. Tatu macam-macam jenis gana'a yang mahal, ahori so khönia. Ahori so gefenia, ahori so gokhötania. Ba iŵa'ö, so sambua tö zi lö usökha. Ba lawö khönia hadia da'ö? Ba lö nasa i'ila. Iŵa'ö so sambua tö zi lö usökha. Ba hana wa lö föna, börö me lö na u'alui. So sambua tou zi lö isöndra, ba hana wa lö isöndra, börö me lö na i'alui. Ira ama ina, moguna ta'alui. Böi ahono dödöda tamane, no tobali ndra'o niha Keriso. No tobali ndra'o Kristen. No tobali ndra'o solo'o Yesu. Na da'ö ba iŵa'ö Yesu, lö guna misuno ndra'o ha bewemi. Jangan makan pendeta. Di sorga itu nanti nggak laku mulut. Tenga da'ö dania nihönagö Lowalangi nahia bewe. Börö iŵa'ö lasuno ndra'o bewera, ba tödöra no aröu khögu. Ira ama ina, da'ö niŵa'önia, sambua tö wa lö usöndra, fefu sa ahori usöndra. Sambua tö lö usöndra, ba börö me lö na u'alui. Ira ama ina, da tatema li ba nofu da'a. Hadia no tasöndra? Hadia no tasöndra? Na no tasöndra, ba da'ö geluaha mainan mege no. Bapak Pendeta, no amaedola ndröfi ba mbanua. Rupanya hanya sekitar ndröfi foma madala manö nasa. Belum menjadi matahari dan belum menjadi bulan. Umane mege uŵa'ö, na menjadi matahari, bulan, berarti sudah luar biasa. Lö, ha mane ndröfi. Hauga lahaga ndröfi. Apalagi na mamaröu tö ia ba dalu mbanua. Hauga haga madala. Tapi mudah-mudahan, ira ama ina, na no misöndra, ba da'ö dania itohugö Ibu Pendeta untuk terus menerangi yang ada itu, untuk terus memberi suluh, memberi terang. Börö hana, no tasöndra. Ba na no tasöndra, böi sa'ae mibe niwawalö, böi micibo'ö sa'ae, böi be sa'ae nidara-dara mbawi. Mani-mani andrö sebua böli. Hadia da'ö? Ya'ia niŵa'önia ba daroma li andre mege. Sebua tödö Yehowa ba zanötöna khönia ba niha sangalui ya'ia. Si sökhinia tadöna-döna wangorifi andrö. Da'ö zi lö isöndra amada no mege no si kayo. Da'ö zi lö isöndra amada no mege no sebua ana'a. Ahori so khönia. Tapi lö nisöndrania wangorifi. Ba böi me wanguma'ö, na ta'ila namagu sumöndra. Saya tidak tahu apakah saya dapat. Saya tidak tahu apakah saya miliki. Sekarang Bapak yang mengambil keputusan. Apakah Bapak, Ibu, anak-anak muda sudah memiliki kehidupan itu? Sudah di tangan keselamatan itu. Karena Yesus telah menyelesaikannya di kayu salib. Maka rorogö da'ö, ena'ö lö ihalö sanagö, ena'ö lö ihalö afökha. Börö iŵa'ö Yesu, si no so sa'ae ira'u tanania fa'auri, no sa'ae ira'u wa'aurinia Yesu Keriso, ba da'e iŵa'ö Yesu, lö sangila manöbi ya'ira ba danga. Fara'usa ba khö Yesu ira ama ina, tenga ha tobali manö, talau manari-nari misa. Lö, no ira'u wa'aurida Yesu, maka ra'u ösa. Ena'ö aro, lö sangila mamabai ya'ita ba khönia. He famakao mege no, he fa'amate, he fa'alaŵa ndröfi, he fökhö, he fa'ambö soguna. Töra-töra ba ginötö andre, alaŵa mböli zoguna fefu. Lö nasa sofeta ganetula niŵa'öra no alaŵa mböli wanikha, ba fefu sa'ae no alaŵa mböli. Marase dödö ndra ina wangalui ba wamönökhi soguna. Marase dödö ndra ama ba wangalui ba wamönökhi soguna. Tapi hadia niŵa'ö mege no? Tana khögu Yehowa. Allah adalah bagianku. Mengapa Allah itu bagianku? Karena Dialah sumber segala-galanya. Dialah sumber segala-galanya. So cerita ba Kalimantan, ta'ila na sidu, cerita rakyat. Mungkin no pernah ufa'ema ba da'a, ba da'a ufuli ufatika khöda. Föna no lawa'ö niha mamati ba gulö. Jadi so gulö ba zi sambua guane, ebua sibai gulö da'ö, solo. Ba ba zi sambua desa da'ö bergilir ira ba wanai adulö gulö andre. Hana adulö gulö da'a ana'a. Jadi bergilir. Ba zi samuza inötö lalau antrian, ba we'amöi ba guo da'ö wangai adulö gulö da'a. Giliran zi samösa lawa'ö khönia, "Ia da'a ya'ugö. Ae, ayo, dana khöu." Lö na ifaliwa ia. Lawa'ö khönia, "Eh, ya'ugö, eh, halö. Tana khöu. Ya'ugö ia da'a zi möi mangai, tana khöu." Iŵa'ö lö möi do. Hana? Iŵa'ö lö uhalö gadulo. Hadia börö? Iŵa'ö hadia guna na ha adulo uhalö? Ufamama dania ahori. Hadia dödöu? Iŵa'ö da'ö uhalö inania. Aisa, da'ö uhalö inania. Hana? Ba na manadulo ina, mahemolu khögu, onasui-sui khögu, abara manö khögu. Ira ama ina, jangan hanya minta berkat Tuhan. Amin. Milikilah Tuhan dalam hidup. Jadikanlah Tuhan itu bagianmu. Karena Dialah yang menyelesaikan segala sesuatu. Dialah yang menolong, Dialah yang menghibur, Dialah yang memberi apa yang kita miliki seturut dengan kehendak. Da'ö mege no, uŵa'ö lö moguna khögu na adulo. Uhalö nina, ena'ö fefu gadulonia möi khögu. Milikilah Tuhan, karena Tuhanlah segala-galanya. Börö me lö tatu-tatu ginötö kondisi situasi si so ya'ita, ba böi aetu wanötöna khö Lowalangi. Amin. Fangorifi nosoda da'ö zabölö, ta'odödögö ba wanöndra ya'ia. Ya'ia ayati 26. Si sökhi niha tadöna-döna wangorifi andrö khö Yehowa, lö hede-hede. Nggak usah ribut, nggak usah cari sana sini. Böi ya'ia dania sogane sui, sogane sui, sogane sui. Ira ama ina, tafamaha ita. Ah, tenga famaha gulö ya. Maksudgu, tafamaha ita, belajar kita untuk tetap di gereja kita. Böi dania fatungu khöda genoni, fatungu khöda zatuania Keriso. Lö na baga sugane, lö na baga ga. So mböröta nawöma sohalöŵö göi. Börö iŵa'ö, oya sai gafökha ba gareja ha. Oh, pindah ya ba gereja bö'ö. Lö na ara mapindah si ba gereja bö'ö. Afuriatania manawuli si ba gereja sugane. Uŵa'ö khönia ama. Ba uŵa'ö börö so gafökha. Agara isa ba zi möi ya'o gölö na fökha. Lö töra oya gafökha. Ba zi sambua si möi ya'o gölö. Iŵa'ö oya si gafökha ba da'ö. Uŵa'ö khönia, sökhi ni'aboto ba dödöu. Ba da'ö uma'ö khöu, afökha ya'ugö. Afökha ya'ugö. Ba na omasi ndra'ugö, tobali ndra'ugö ono Lowalangi, iröi ndra'ugö afökha. Onogö dödöu ba zi no so. Da'ö göi zinangö ba dödö khöda me mabongi. So khöda malazo alunukha ba ahono dödöu. Onogö dödöu, ba da'ö ohalöŵögöigö wamatimö satahu ndra'ugö saniji-niji. Böi ya'o na mabaga sugane, baga sugane, lö na subaga ga. Ira ama ina, okhögö Lowalangi, maka Allah akan memiliki engkau, me andrö gohitö dödönia, tenga ba wanalui satulö, ba wanaluinia sebua horö, ena'ö tola isöndra wangorifinia. Börö me lö tatu-tatu ginötö kondisi situasi si so ya'ita, böi aetu wanötönada. Fangorifi nosoda, da'ö zabölö ta'odödögö ba wanöndra ya'ia. Talau mangandrö. Ma'andrö saohagölö daroma li si no ömalöŵa khöma. Ba ebua dödöu ba fa'omasiu, da'ö zi no ö'amenesi fa'aurima. Ena'ö so manö ndra'aga ba wa'ahakhö dödömö si lö mangalö-malö. Ya'ugö Yehowa si no mangorifi ya'aga, ena'ö tobali ndra'aga tanö khöu, sanema ondröita fa'auri si lö aetu. Ya'e wa'aurima So'aya tanögö ba dödöma daroma li. Ba döi Yesu Keriso. Yaduhu, no mafondrondrongo li.